Ögren. Kene internet saifelerinde tapılğan meraqlı meşğuliyet ya da eglenceli vazife ğayesinen siznen paylaşamız. Yapılması pek qolay ve tez dondurma, yani renkli dondurma oyunı. Demek, bizge kerek olacaq böyle eski bir qutu, renkli topçıqlar ve kartoçkalarnı azırlamaq içün karton kâğıtı. Demek, qutu üstüne başta beyaz kâğıt yapıştırdıq, üzerinde dondurma resimini yaptıq, dondurma topçıqları olğan yerde böyle teşeçikler kesip qoydıq. Endi balağa kartoçkanı teklif etemiz, bir kartoçkanı, ve bala kartoçkanıñ üstünde olğan resimni ya da renkler tertibini Bu qutu üstünde tekrarlamaq kerek. Misal olaraq, mında olğanı dayın, demek, üstünden, töpede, sarı topçıq, sağ taraftan mavı ve sol taraftan qırmızı topçıq olmaq kerek. Bu oyun yardımınen bala renklerni ögrene ya da pekite ve mantıqnı çalıştırta. Baq, a böyle dondurma yap, lütfen. Tak, bu taraftan qırmızı. Töpede sarı. Ve mında nasıl soyu olmaq kerek? Nasıl tüsü, ayt. Yeşil, oğlanım. Doğru, maşallah. Pek güzel. Kel, endi başqasını yapayıq. A bunı yapayıq? Qana, baqayıq. Eki dane qırmızı, doğru. Tibde eki dane. Sen sevesiñmi dondurma, oğlum? Hı? A sen nasıl, eñ çoq nasıl soyunı sevesiñ? Sarı. Töpeden sarı soyu. Maşallah, tez yaptıñ sen. Endi başqasını. Öyle aşaylar, e, yavaşçıqtan. Baq, nasıl soyu endi, oğlum. Qana, endi öyle soyunı yap.